Magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma, we get something back. Bless you. Yeah. Thank you. Yeah. Very cool. Well, and another song people are talking about that's on the album. 다 맞죠. 네, 이제 많이 저희들 보면서 저희 생각을 많이 해주시니까 좀 재밌게 표현을 해봤죠. 미리 타이어 안 하네. 아이고, sorry. Appreciates that for sure. Thank you! BTS is hanging out, you guys. Let's go into song number 14. Bless you, by the way. Thanks. That one sneeze can get like 50,000 retweets, so we got it on tape. 예뻐진 호비도. 이게 없네. Please invite us. Elfie. Bless you. Bless you. How do bless you? Bless you. How do Hers is so short. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just... And the instrument. 뭐한 거야? 애교 부린 거야? 근데 그렇게 못했다는 게 이건 잘못된 재치기의 습관입니다, 여러분들. 재치기를 할 때는 이 자세로 재치기하는 게 어마어마한 거 써. 어마어마한 거 써. 오른쪽. 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자체가 큰 의미가 있지만 Please invite us. Elfie. bless you? Bless you. How do 근데 그렇게 못했다는 게 그래야 했던 게 맞고 근데 그렇게 못했다는 게 참 아직 난 멀었구나, 덜 성장했구나, 어린 덜 됐구나, 그런 생각이 들었습니다. 최초로 이런 상을 받게 So magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma, we get something back. Bless you. Yeah. 태영 씨. 태영 씨. Please invite us. Elfie. bless you? Bless you. How do 태영 씨. 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 연차가 좀 여러분. 재채기 한 거야? 오른쪽. 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지
퍼센테이지 자체가 큰 의미가 있지만 이게 없어. 야, 도용기. 뭘 까요? 아, 적응할 때 됐잖아요, 그죠, 서로. 뭐 한 거야? 애교 부린 거야? 지금 1대 0으로 앞서. 여러분. 참고로 어마어마한 거 써놨.